السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Boum. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono, mdjuha wanono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema, na nvuu na swiha, na djasadi, na unono, ho handza he Rabbal Alamin. Rimwambeni ya ukaya kapvatsi sujet djo hudja kakariamba. Wa alaikum salam, Mama Nadia, ma sœur. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Bonjour, Famadji. Za mwando ndo omba Mnyezi Mngu ike mdjuha wanono, ike mshula wanono, ranyi reze fami, insha Allah. Mnyezi Mngu yaripvwene shari shaho wanadamu wa pewu, nano owandza ze roho mbi, Mnyezi Mngu yarirehule ne makaliboshi, ne masera, ne mabibi, ne makabwabwa, ne wanadamu wakopva wandru sheo, hahe Rabbal Alamin. Watukufu. Désolé parce que la appel ya djawan. Mnyezi Mngu yaripvwene shari, yaridjaanlie heri na unono na baraka na nvuu. Ho handza ha Mnyezi Mngu, yadjaanlie hayina mwanadamu udjihundra hahe, yadjaanlie heri na baraka usoni mwa ze fami zaho. Watukufu, karina ulatsa wakati, ngaridjo ndjia harumwa ze sujet, parce que usiku wa leo ngasina zindji za ufanya. Sujet ikao, yeka ya Maore si hwamba, yeka ya Mngazidja si hwamba, yeka ya Mndzuwani si hwamba, yeka ya Mmwali si hwamba. Y a pas le moment qu'on va laisser ces bâtards et les gens mauvais, ukaya karina hwamba neza change. Eza mwando ndo uhimidia Mnyezi Mngu. Ha ukaya zindji na zindji, rizambao, wendji na wendji warishukuriyao, wendji na wendji washangeo. Riamini ya ukaya karitsina ye daraja ya ushinda rishange owakomori wontsi pia. Karitsina ye daraja ya ushinda rishange ye communauté ya Komori zo ndrabo. Ye mwinyi changement Mnyezi Mngu Jabbar waye she. Djeli ka apvasa rizambao eka Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, Mnyezi Mngu hatsombeha duniani apvasa rizambao. Wallahi na Mnyezi Mngu, owanadamu wa Komori kwadjadjo change, ngapvo magaya, ngapvo ye miri, ngapvo zitswa, zitsona hata hindru, ikao kwadjadjo amini ikao ye Mtrume nde apvehwa ne Mnyezi Mngu. Ngena mbe mimi, Thuram Djesuki. Wa alaikum salam, mama chérie, mama Marius. Nyi mlio TikTok ngamku perdu ni renda djengo djina parce que je vois pas de signal. Wa alaikum salam, Manuru Yusuf. Ndo mwambiani ya ukaya, mimi Thuram kapvatsi namna ndjuka ushinda nshange wa Komori wontsi pia. Sha ngamdjuo ya ukaya ngapvo izo wadzadze hangu no wanashe hangu, na nusu ya wanadamu wendji, warengao, wadjo urenga, wadjo ulewa ya ukaya zinu zo mbi na rizie, na wendji watsudjo kubali, watsudjo elewa, ha ukaya wo wanadamu waumbwa, walo na zitswa za magaya, c'est pas obligé kahena mndru yatsoka content au yake fier, hau ritso shinda rishange ze ndrongoo, eka Mnyezi Mngu katsutsaha. Watukufu wa Komori, ngasina sujet mbili ikao, karina ulatsa wakati, ngaridjo uendelea neze sujet, hau ko usiku wa leo, ngamina occupation zindji. S'il vous plaît, nampartage nyi mlio Facebook. Nyi mlio TikTok, mwadiso ndjia mpartage, mtapoti. Bonjour, Saidi Aksam. Watukufu, wa alaikum salam, Bakar Ana. Watukufu, ye sujet ya mwando nilo nayo, nde sujet yakabidi riyambe juzi, yahe mwanamshe hatru, yapveshewe passeport, she ipvandre ne cousin wahahe ulo hunu Farantsa, ikao ye cousin wahahe, woyi mdru ulo na mdrumshe, ne mdrumshe yamlola, we mdrumshe ikao ye mhindi, sha tsi mdrumshe mkomori. mdrumshe mhindi, nde mdrumshe ikao ndo yamlola. Hatowa ipvandre haereya ye cousine wahahe. Omalani ikao ndo yauka udjihundra iho en Afrique, hunu Dar es Salaam hunu, Dubai hunu, harumwa emidji iyo ze ntsi izo, hamwere cousine wahahe ipvandre, kadjatsanga hata rantsana. Ikao she ipvandre isho, ngashina wadzadze hatru wendji pvanu waudjuwa wazitowa hasababu ya Mnyezi Mungu, wasaidia ye mwana mkomori ikao ndo yandzo yadje hunu. Waudjuwa mkinishiha. Wazitowa. Ikao ye cousine wahe we ibade mwanamshe we ihadja. Hamu héberger ho dahoni rangu ohahe, baada hawaswili, nde yamnika she ipvandre, sha ka umtsaha undrushe. Na pvala ngena mdrumshe mwarabu pvala. Haka umtsaha undrushe. Alhamdulillah, ola cousine wahahe hamba namnadje mi cousine wahaho. Mi cousine wahaho, wandzo untsahe undrushe. Boum Abdallah Malek. Wa alaikum salam, amin. Wandzo ntsahe undrushe, kena ukiri ibidi wewe mdru wabidi unilole, sha wasi mdru wabidi unihide. Haka umtabisha, haka umdéranger, haka umdjia d'une manière ya force, na pvala ola mdru ulo na mdrumshe, ikao tsi kabila yahatru, finalement hadja hamtowa, sha izo yambiye mdrumshe wahahe, ye mana yamtowa hamba ola nde cousine wahangu, sha ngena fikira ndrwadjina yahangu. Ho dahoni kadja mbe réalité, sha hende hamba ukaya tsimtowa, ha ukaya nge mdjabari, ngwandzo adorongoze mdrumshe wahangu nayi, na pvo hamdungu ha undrushe, finalement hamwambia ukaya yeka kadjamnika ye mapesa, yaka umnike passeport ba ngwandzo 1000 euros, 1100 euros, eka kadjamnike 1100 euros, ngudjo mpvuliye police, yapvule cousine wahe police. Ngaridjo hudja harumwa e sujet yinu ha uka e mdjomba woyi, s'il vous plaît, namtapote, e mdjomba woyi uka hunu Marseille, hari ye voyou, hari ye bandit. En tout cas, ngamwambieni ndjampara mtsidjo shanga. Ndjampara nidjuwe e rayi yahahe. Wona mpara tsipara ye famille, owanduzahe mwanamshe woyi baanda wontsi pia wamkaushia. E mwanamshe hatru nge handuze wa pvili, nde yamu héberge, ika obligé ukaya hamfanya menace, hamba ngudjo monesa, ngudjo mpvule police, ngudjo muwa, ngamdjo hambe message, nami ngamdjo ke bwana woyi nge hunu, nami ndjampara, sha waona wapara ndo wanashe wahahe. Ndjadjo mpara, wa alaikum salam, la dunia ndo djuwa rayi za mwanadamu hama ndo e violeur. Nambe ngamumdjo ka c'est pas bon, ça se fait pas, c'est pas normal, wambe ngodjo muwa. Na pvo ngondo ha détourner balle hamba ukaya, hari haka mdjewiri, haka ntsamanise ne mdrumshe wahe mwarabu. Izo ndizo yambiye famille nde mana yamtowa, na pvala hadunge mwanamshe hatru handza za kindrushe, finalement, hambiye famille yahahe ukaya ngamwandzo nilipve mapesa hangu, na mbeshe ya she ipvandre ngamwandzo 1100 euros. Ye famille ngwadjuwa ukaya hamenacer e cousine wahe helilo. She mwanamshe hatoweza korohoni hambiye famille. Hamba wo udziro, haka handza ho dahoni, yado handza yanifanye zo ikao ndo yandzao. Tsi haraya. Ngaridjo uzamba, yeka ngudjo kauha nyonga yaheye, yeka udjo kauha masira yaheye, ngami Marseille nami naye ntsina kauririnra, oke ika sujet zindji za Marseille rizamba, nasi ngasi pvanu, noko usiku udja, kapvatsi djo kaupvuza, Mnyezi Mungu ngudjo renga isho ikao ndo ya tamani. Yapvo kapvatsi namna djo kauririnra, honesa ye sujet yahe mdjomba woyi, ba ike nge Marseille, hari ye bandit, ye voyou, c'est vrai honesa ka voyou, raili hukandza ulale ne mdrumshe, ne mwanamshe wahaho, cousine wahaho. Deuxième sujet, mze wahatru Maore. Mbaba hatru Maore ulo dans le 65 ans. Yalola mwanamshe wahatru iho Mayotte Mngazidja. Wazaya wana, yapvo ngamwoniso ze sujet ngeri djeri dje ndzima ndzima. Wazaya harumwa wana, yapvo ngamwambioni, hazaya harumwa wana, ye mtiti ngena 4 ans, ngona wana watsanu, lelo wana watsanu. Hadungana ndo na ula mdrumshe wahahe, nasi ngaridjo ukaya, windji walolwao, wahundrao ze séjour kwatsudja udja hunu Farantsa. Baada ula mwanamshe hahundru séjour yahahe ikao kena umpermettre yadja hunu manga, sha hazaya wana nde ne mbaba woyi, woyi mbaba ikao bidi ka habaki Mayotte, bure retraite yahahe, ngena malaho yahahe Mayotte, sha hadja hadungana no ula mdrumshe wahahe mdzadze waho wana hahe. Raili, sisi, si wa Komori, si hwandza manga, si hwandza Farantsa, ba ike maesha ngakiro Mayotte, sho mdrume wahatru ridje Farantsa, hamanipile ola mdrume wahahe, mbaba waho wana hahe, wadungane udja hunu Farantsa. Wadungana hudja hunu manga, ola mbaba hakubali, wawaswili hunu Farantsa, huwaswili, ngasina 3 ans rangu wakati wawaswili hunu Farantsa. Hadja hambia ola mdrume wahe ukaya mwana mma hangu, nge ho ndziani iho, ikao bidi rifanye tout pour tout hata rimrenge. Ola mbaba hadjisacrifié, hafanya ni za ufanya, ola mna riali wahahe, wahe retraite yahahe, nana ila riali yaho wana, hafanya tout pour tout, harenge ola mwana mmahe mwanamshe, pvo yawaswili, baada mwanamshe hachangewa ila séjour, hatowa ola mbaba, habaki na ola mwana mmahahe wa ndrabo. Ola mwana mmahahe wa ndrabo. Djeke mbaba weyi hadjuwa ka weyi tsi mwana mmahahe, sha nde kabla haka Mngazidja hau Mndzuwani. Hadjo shinda rambuwe. Sha manipulé apvasa rizambao. Hatowe mdru mmahahe, harenge ola motro ikao nde yarengwa ho ndziani hudja, soi-disant mwana mmahahe. Subhanallah. Eza he Maore ngaridjo hamba kaharendwa nayi comme d'habitude. Eza he Mngazidja ngaridjo hamba kaharendwa nayi comme d'habitude. Karitsi pvanu udjo amba weyi Mngazidja ngarishiliyo. Weyi mwanamshe Mngazidja harende Maore nayi ngaridjo hamba. Weyi Maore harende mwanamshe nayi, harende mwanamshe Mngazidja nayi ngaridjo hamba. Weyi Mndzuwani, weyi Mngazidja, yo nde heli yahangu. Ndjahena partialité. Ike mwanamshe weyi baada tsimpara, tsimwambia est-ce que ngono ka wo binadamu, hutowa mbaba ho wana haho. Urenge ye ku ani soi-disant frère, hamba we tsi frère wahangu. Ola mwana mme ikao haka Mayotte, hadoka nde naye en cachette, finalement hasiza he Komori yenda préparer wa msafara nola mzade, hapvo ya hadja, hadjihundru, ha ani, ndi wakati akaudja dja pvanu ze griffes, yado hamba ukaya ola tsi mwana mmahangu. Ye mdru mmangu akaudja ka tsi mwana mmahangu, tsamba weyi mdru mo mdjini nandzo nimsaidie, subhanallah. Ngamdjo pvanu djeli mrongoze, ngamfikiriya ukaya ye message inu, ngodjo dji rendre compte. Watukufu, raha redjadja harumwa ye sujet yahe mbaba hatru Maore, wa roho ndjema, wa niya ndjema, yanike mzade we ba kartasi, yamfanya maesha, ikao la plupart yahanyu, wa alaikum salam Hasbogos, kamdjadjo waswili hunu, ba ike nganyina séjour za un an, sha nyi udjo ufanya mariage, wandru wa mahanyu washindi wambaliani reka Pacs, reka mariage, wambaliani udja hunu manga, mdja mchanger situation, mdja mredi hama vampire, dja wanawashe wendji, wa roho ndjema, wa niya ndjema, wa ushukuriya ndjema warendo. Ngamdjo harumwa ye sujet yahe mwananyasi ikao rikandza rambe juzi ramba sujet ndzima, yahe mwanamshe hatru lo Turquie, ngarambao ye sujet yahe mwananyasi, mwana ani, mwanamshe hatru, yapveshewa she ipvandre ne cousin wahahe, hudja hunu Farantsa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Oyi mwanamshe hatru yaka iho Dar es Salaam, yaka ufanya msafara udja hunu, baanda yaka ufanya msafara, yamwereya she ipvandre nde cousin wahahe. Nde cousin wahahe nde yamwereya she ipvandre. Ye famille wafanya tout pour tout watsanga ye mna riali. Ola mwanamshe hatru hadja hahundru bahati, lena mmettez cœur parce que signal lo haku. Nyi mlo TikTok ngamdjo kaya ndja paro andisa live. TikTok hata ya timu yetso signalé wa ikupilwa ngamzidjuwao. C'est à vous de voir, nyi mapupe mlo yapvo, mtsohandza nyi mwatiliye mafu. Nyi mwatiliye mafu ya mapupe, je sais pas quoi, mafu ya nkwendzu, mono ndziro hotapote, ba nganyina mafu male. C'est ça. Ngamono ndziro utapote, ba nganyina mabobwa mafu. Alors que mdjodjo utapote pas. Ba ike tsi nde mafu, essayez de tapoter, s'il vous plaît. Hau mtsi nisuive, ko kapvatsi swagi. Sha nganyi apvo hama wandru walo na maungu, bo tula ngoro gona ntsorongoa nayi. Hauka we mndru wakantsi yapvo unisuive o. Pour protéger le live. Tapoter, c'est très facile. Tu as ton téléphone dans ta main. Fais comme ça. Mprotéger live. Sha mkantsi yapvo hama ndo wandru walo ne maungu. Wandru walo ne mabwabwa mafu. Sinyangu. T'es contente, tu me suis, ye tapoter pour protéger. Ko nyi udjuwa ka si so signalé wata ikupelwa. Ngamdjo ka sûr et certain, ngaidjo kupelwa. Iyo swiri. Non, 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 c'est pas comme ça, Arsou. Ole wana mtapote, s'il vous plaît. Parce que kamtsu tapote, ngedjo signalé, nyi udjuwa ka ndja paro andisa live pvanu, hata yahisa normal, yetso signalé. Sha mbaki yapvo ne mafu, je sais pas, ya quoi, ngamwawilwa we madjandza, hau nganyina maungu, désolé. Ikawo e mwananyasi, mwanamshe hatru, hatsaishiwa ipvandre ne cousin wahahe. Ikawo e cousin wahahe woyi, halola, halola, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ngamdjo kanga wenyi, ya bweni utso tapote udo na djisensibiliser. Sheni utapote na tsidjisensibiliser, s'il vous plaît. Ngamvumbwa tso utapote. Ula mwanamshe hatru yanikiwa she ipvandre ili yafanye msafara yadje. E yakamnika she ipvandre ye cousin, we halola mhindi, mwarabu. Yidje mwanamshe hatru msafara ukiri. Wa alaikum salam mwana Baraka. Omsafara ukiri hawaswili. E yamu héberger ndo, ndo la cousin wahahe. Yamu héberger ho dahoni. Yamuhantsi ho dahoni. Na pvala ho dahoni hula ngapvo mhindi. Algérienne. Uwo nde mdrumshe wahe cousin. Sha ye cousin, ngwambo baada ngena mdrumshe mdjeni, yapvo ngudjo djuwa, yado déranger mwanamshe wahahe, hula, yandze yamtsahe undrushe, comme quoi mwanamshe ngudjo kubali. Ola mdrumshe wahahe mdjeni haka uyelewa ukaya y a quelque chose qui cloche. Ntsuyelewe mdrumme wahangu ne cousine wahahe. Hende hata waye haka undjia roho mbi. Ola mdrumshe wahahe. Ola mwanamshe hatru kadja duba harumwa piège. Hamwambiye mwanamme wahahe hamba rantsi ba mi tsi mdru wabidi unihibe. Mimi mdru wabidi unilole. Ola mwanamshe baada hasikiri katsukiri. Ola mwanamme cousin hamtowa ho dahoni, hamwambiya ya ukaya, ye roho hunu wende zaho. Basi ndo fikiri uka ze ndjema nahurenda narenga ipvandre nahu déplacer, nahunika udja hunu, we mdru ndjo TikTok ze signal ngizo. Pvanu kweli ngapvo wanadamu wala hitima. Wo nguono ukaya humsaidiya humbesha ipvandre yadje hunu. Yapvo ngudjo rende ha sac de frappe. Yado hubuliya Burundi bahari. Wende wamnike she ipvandre. Mimi nilo pvanu tsipveha zipvandre. Risaidiya wanu. Ya wanashe hatru wa roho ndjema. Wa niya ndjema. Walo pvanu. Waridungao pvanu waonesa ubinadamu. Na uwatwaniya. Wahandza wasaidiya wanashe. Mabani ho wana hawo. N'importe quoi. Finalement, hamtowa. Sha ye heli yarongowa, heli yakaumtowa, hambiye famille ukaya tsimtowa, ba ngwandzo ya Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Le kalima yidambiye famille tsimtowa, ba ngwandzo yanimanise ne mdrumshe. Ewa, nguhumaniswe nde ne mdrumshe, baada katsukubali, wamkomeya, katsukubali, yahubuliya, e mdrumshe waho haelewa ukaya quelque chose qui cloche entre toi et ta cousine, humtowa, wambiye mdrumshe ukaya, tsimtowa ba, ola cousine wahangu, sha ngwandzo yanimanise ndami nawe. Ndizo ye famille fantôme yahaho. Warenge uka kweli pvale cousine wahaho, wakandza humanise nde ne mdrumshe waho, algérienne. Ye mwana, nyi mlo Facebook, s'il vous plaît, namtapote, mtreze cœur, parce que signal wao hakuswa. Il y a des signaux qui viennent chaque fois. Alors que moi, je suis amoureux sur Facebook par rapport à TikTok. Eka hunu ngerameo, ntsina ushinda ndji concentré hula. Na mete, c'est dur, hunu ngerameo swa. Finalement, ula mwanamshe, habuwe hanyo, hambiye famille, hamba wizo ndrabo ndja, o umani, hamba tsikandza nimanise nde ne mdrumshe wahe, ngutso ngwandza ndo zigara zangu, ngwandzo lala nde na mi tsi haraya. Ye mwanamshe hambiye famille, hamba ngwandzo lala nde na mi tsi haraya. Yo nde mana hamba ngamwandzo nimanise ne mdrumshe. N'importe quoi. Finalement, ola motro, ola cousin, hapare famille hamba en tout cas, yeka kadjanika ye mapesa nakaumnika she ipvandre. Yapvire ho yadje hunu, 1100 euros. Na pvala kwadja hantsi, question ya mapesa, hamnika baanda cousine wahahe. Sha baanda hadja mtsaha undrushe, katsumbuliya, tsoyi hamdemande mapesa. Hamwambe eka kadjanika 1100 euros. 1100 euros. Ngandzo mpule police. Ila famille kwadjaona uka ye mwana hawo nge wa pewu. Ye mwana hawo hari wenge hunu Farantsa nge voyou, nge bandit, halola mhindi, yapvo ngudjo ya déranger mwana, ye cousine wahahe. Wa alaikum salam, ma chérie, mama Ferdinand. Yadje yamdéranger, halafu mimi ndjampara, ngamrudi nimwambiyeni, ndjampara nitsahe rayi yahahe, ye version yahahe. Tsipare wanashe wahahe. Hauka ntsina besoin nipare djindru hama ndalini. Ngamdjo ka nge Marseille. Ye message ngedjo mwaswili. Mais je compte même pas. Katsi ntsumwaza, ba ike ye bandit, halola muhindi, mais je le compte même pas. Ntsu mcalculer. Sha ndo mwambia ya ukaya nyi famiyi yahahe, nyi wanadamu wa pewu. Nyi tsi nde wandru wakabidi mdjo ndo amba ukaya ngamtowa wo uwo, ho dahoni, wo yambe ze kweli ukaya ashe, wo ndjakandza nimanise, wo hakandza lale nde nami, haniforce, dada hanikaipande, tsipviri udja hunu, yani bergeau hahe, hakandza lale nde nami, sha zo ngapvo ndjakandza nimanise nde ne mdrumshe wahangu. Ndizo ye famiyi yahe cousine woyi, ne cousin, watowe mwanamshe, e mwanamshe harengwa ni mdru wa pvili, ye waho mdjini nde yamu héberger. Woyi habaki na menace, ngo menace uka ngudjo mpvuliye polisi, hau ngudjo muwa. Wendo la cousin. Ye famiyi, baada mwanamshe hambe ze kweli hamba izo ndrabo, hanidungu ngwandzo yalale nde nami tsiharaya. Baada tsiharaya mdrumshe wahahe harambwa ukaya mdrumme wahahe ngena problème nde nami. Zidéranger mdrumshe wahahe ye mwarabu. Pvahe ola mwanamme wahangu soi-disant cousin, yandzo yende Burundi, hantowa ndani. Hadja hamwambia ni uka ngamwandzo nimanise. Ngiyo obligé nimwambieni ze kweli. Yeye handungu ngwandzo yalale nde nami. Yo nde mana yamba ukaya ngamwandzo nimanise ne mdrumshe. Ha ukaya ze avance zahe ntsuzikubali. E mdrumshe wahahe haelewa, ba ike mdrumme wahahe ngunirongoza shikomori. Sha haelewa ukaya quelque chose qui cloche entre mon mari et sa cousine. C'est obligé mwanamshe avouer. Pvahe ila famiyi hari watabiha baada mwanamshe hamba ukaya, ye cousin wahangu handungu ngwandzo yalale nde nami tsiharaya. Wasi yapvo, wamtowa dahoni tsena harengwa ni fili ya famiyi, mo mdjini nde ulo nde naye. She mana rambo message hinu. Nyi famiyi, namwambiye mwana hanyu, yarentsi ze menace, ba nyi nde mwatowa ze mali, mwarenge mwanamshe woyi udja hunu, e mwanamshe kadjadjo hudja yapvo yadje ya balance mwana, yamwambieni, uke cousin wahahe ngumdéranger pour rien. Ne cousin hadja hamba ndrabo, hadja hamba ngwandzo manise nde ne mdrumshe. Na pvale cousin ngwandzo yamtsahe za nguoni, ngwandzo yamle za nguoni. Yapvo nyi wandru nyi famiyi nyi wenyi wambiye mwana hanyu ukaya rantsi ze menace ba we nde cousine wahaho, woyi hadja nyumeni, raha kadjafanya mwaha, kadjatimizi ena rangu siku ya hadja. Yapvo utsidjo mwafilisha, comme quoi, yandze yadu menace yambe yamnike mapesa he 1100 euros. Hanu ngwandzo 1100 euros. Eka kudjanika 1100 euros, heshe ipvade na hunika. Ngamdjo upvule polisi hau ngamdjo hufuma. Ah, parce que we bandit. Parce que we bandit. Ngamwambiyo nyi wana mtso uyelewa ye. Ye mwanamshe woyi hadjo rendwa ndje madjaka ze cousin wahahe ndrabo. Comme quoi ngumtabisho. Ye cousin ngwandzo yahane ukaya kasufanya avance yahe mwa, yahe cousine wahahe. Finalement, nyi famiyi mkaushe mwanamshe woyi piya, ngamrengao zahe cousin fantôme, shetanique, voyou, mdru hamba kaye ndo wambo ze kweli, she mwanamshe yadja nyumeni, wende yadjo kazi mwana hanyu ndrabo. Dje mdru amba uka kakadjatowa bombe kikima weni. Mdru amba uke kakadjatowa mapesa, ngudjo muwa. E mapesa ngadjo utowa. Y a pas de souci. Ngono biyo ya yatowa. Tsi ndo fikiri ka nyi famiyi, mwaka utsange mali mbehe mwanamshe woyi hunu Farantsa. Nde mdjo ka utsanga ye 1100 euros. Mnike ye shetwani yahanyu, soi-disant cousin. Yarentsi ho déranger e mwana hanyu. Sha baanda woyi nde cousin, proche wahanyu, mwana hanyu, kamtsona ze mbi zahahe, yandzo yafanye mwanamshe innocent. Sha ndizo mkaushiye mwanamshe, ikao raha kadjatimizi un an, mumtowa dahoni, dahare mwanamshe hamba ndrabo, kadjadjo dja kaze cousin wahahe ndrabo, ke cousin wahahe ngwandzo ya, ngwandzo yalale nde naye, e mwanamshe haharaya, ye cousin hamwambia ukaya nge bidi uni accepter, ha ukaya imana na hurenga udja hunu izo ndjo hwambia ukubali, e mwanamshe hunu ya ukaya ye valeur yahangu, tsi ndo ulala ndawe nawe bo cousin. Si ça bug trop, nyi mlo Facebook, parce que la plupart yahanyu nganyi ma fatigué, kamtsu mettez les cœurs et les j'aime. C'est pour cela que les calboches et les voyous, ils sont sur TikTok, ils sont sur Facebook, watsongo u signaler hunu wa signaler yo. C'est normal. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yahifadhwi owanashe wahatru. Oui, Abu Ibtisamu. Mnyezi Mungu yahifadhwi owanashe wahatru. Pvo yaka mdru nguono ukaya mi nde narenga mdru kadha, hauna mwele ya ipvandre, yapvo nani profite ye faiblesse yahahe nimrenge nandze nalale ndami naye. E mwanamshe oyi hamba uka ngami radhi unitowe. Sha ntsina udjuwa uhubule zungo zahangu, ngawone mdrumshe wahangu tsuwo yapvo. Ngawone mdrumshe algérienne tsuwo yapvo. Aimer ta femme. C'est quoi de spécial que tu vois, moi, ta cousine, que tu veux me toucher ou coucher avec moi ? Ça, c'est quoi ça, les bâtards ? Ça, c'est quoi ? Nous, Comoriens, ça, c'est quoi de trouver le courage à une femme que, ika mwanamshe cousine wahaho wamrenda ndjema hata wasuli hunu Farantsa ? Est-ce que c'est l'importance ? Udjo ndo mpropose ukani buli ye ba mi ndina urenga udja hunu, ngamandzo nilale nda mi nawe. Hwende hutungu ndrabo hambiye famille. Ndo atunge ndrabo hambiye famille. Wili na mwandziwa bonjour. Comme quoi, no tsi mtru dahoni, yapvo namumrenge, ba ngwandzo nimanisedie ne mdrumshe wahangu. Ewa, we wakombaliliya ze ndziya, ho dahoni, wandze umkome, wampropose, yalale nde nawe, yedi yandzo humanise ne mdrumshe wahaho. Hau wo ndo wandzo udjimanise ne mdrumshe. Mnyezi Mungu hanike mwanamshe oyi subra, kadja buwe hanywa, kadja kubali ezi avance zahaho. Haono yauka wedi wamsaidiya udja hunu, sha kana udja hunike zungo zahahe. We mwana mma hahe. Mnyezi Mungu naripvonese rwi kana baya. C'est ça. Wadjo utsaha wadjilise mapvaha mo ndziyani, ni watsawe aibu. E mwanamshe oyi haka utsawe aibu. Hadjo djuwa ya walali yado hubuliya. Sha haono kaya c'est honte pour elle. C'est problème de famille, pvo yarendeha famille de bâtards, yarendeha famille de fantômes. Wende hata wa soutenir mwana mma haho, watowe mwanamshe ho dahoni tsena. E mwanamshe yalo ndziyani yadjendao, yarengwa ni mdru mo mdjini, yam héberger, wa famille ya fille. Merci beaucoup, maman chérie, maman chérie du cœur. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wanadamu hama nda wanu. Riwonese ukaya unu, ani unu pe una mbone dingohi. Nasi ngazo kaka na ushinda ripvonese wandru. Mi ntsina ushinda nipvonese wandru. Wala ntsina ushinda nambi hata mchange. Emwandza changement Mnyezi Mungu ndo uko changer mwanadamu. Djeli ka ngamdjo beke Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mungu hambe hapvasa, hamba we Nabiyullah, waye Mtrume. Wallahi, wakomori wendji wasudjo amini kaula Mtrume. Apvo mimi tsi mndru ikao ngamdjo shinda nishaje ze niya zaho wakomori wontsi piya. Ngapvo waelewao, ngapvo watso uelewa. Ngapvo wakubalio, ngapvo watso ukubali. Ngapvo waelewao ubinadamu, watso uelewa ubinadamu. Yapvo nyi famille, nyi wanadamu wa pewu. Même si ça vous fait du mal, ça va vous faire du mal. Vous êtes vraiment méchants. Kamsoneke mwana mma hanyu, ye mwana hanyu, ye wa pewu. Sha ngamdjo mkaushe we mwamrenga udja hunu nyumeni. Ye yadjo kandje madeka usiku hata nte cousine we hamkubalia. Ye cousine we hamira. Mwandze mtunde ya mitsa, yungake ya mitsa de kuza wa haya. Izo ndizo mwadjo kamdjiviwa. Ye kaka kubali ye kuze wa haya. Usiku halala de naye. Hende hata hammitsa, hamzimbise mba. Eya humitsa ndo, de kuze. Mdjo hamba hindri. Sha leo ya hara ya kamtswaba, masha Allah. Pvo ya hamba ye kuze wa hahe hambalilia ngwandzo ya mfanyo ngo swalizo. Sha ngamdjo mkubali ye version yahe kuze. Mdjo amba ukaya asha kandza manise de mdrumshe haho. Hakandza manise de mdrumshe haho. Y avait quoi ? Yadjoka humanisa de mdrumshe haho. C'est quoi de spécial ? She mdrumshe haramba ukaya wewe mdru mma hahe, ngapvo problème entre toi et ta cousine. E mdrumshe ko obligatoire ya manifeste. Qu'est-ce qui se passe ? Msuhele wa bo chéri. E problème lene de ne cousine waho hindri. Pia kahwenda hata udje utowe mwanamshe haho, ye cousine waho ho dahoni, iditse no ndo atunge ndrabo, ye mwanamshe hambe ze kweli. Esha tabishe famille, ari ndapvo mwanamshe abwe hanyu abe réalité ukaya, pvanu wo ya, emana yalona problème de ne mdrumshe hahe, haka udondza nsiye za nvu, hakandza nale de na mitsi haraya. Halafu ye famille kwatsu kubali djo mwanamshe yahamba. Subhanallah, sha ngamkubali ole voyou la hanyu. Merci beaucoup, Komori yahe. Ngamkubalio le voyou la hanyu. Alaikum salam, Ben Ali Salmata. Shi mwanamshe woyi kamtsumkubalia, sha ngamwandzo mumkadamize. Halafu ngaro hambie bo si shangaza, wala kuna ushinda unishangaza. Ngawe Marseille, we mwanadamu wa pewu, t'es un bâtard, ngamhambo réalité, si t'as vu mon direct, essayez de penser un peu, uka izo wafanya ufanya ndjema, sha hudja huzifini hakafu, huzidjihi ngwandzo urende mwana e cousine waho, ziyo, na kedja stahiki, udjo djuwa umlola, sha kedja djo bidi, wabe go muhibu. Ngamrudi sina nuhambi, tu me feras peur, kutsunifanya hata uhara, kutsunitra uhara. J'ai pas peur de toi. C'est pour cela que je t'ai pas appelé de savoir ton opinion. Parce que ngamdjuwa ukaya quelqu'un comme toi, c'est vraiment, c'est malade. Mais je te dis que je parle à haute voix et par Allah de te dire que laissez la fille tranquille, kana kahunika hata 1100 euros. Ba eka ngu décidé adja hulipva. Kana kahunika hata 1100 euros. Sha ngamwandzo 1100 euros yahangu we passeport namnika yadje Farantsa. N'importe quoi. Va te soigner. Et mwanamshe hatru nge bien sécurisé maintenant. On est en France dans un pays de droit. Djamba kuna wala wabala moto, wala wa yuba, wala matura mubali. Je compte même pas. Si ça vient, ça vient. Si ce jour est arrivé, kapvatsi djo koshinda yandjeza tanakta. Wo usiku Turamu yadjoka ubutwewa. Wo usiku Turamu hala kalima utadjoka umrenga. Kapvatsi yadjoka ushinda yaziye. Yapvo kapvatsi mna kaliboshi na mna kafara. Yadjoka unishangaza hunu Farantsa. Ngera me Komori huhamba zembi zahe. Par le respect ne ya change. Par le respect ne ya change. Ngaridjo hamba ne ya change. Seka mdru djuko da préparer wandru yalipve wandru wadjwani we halal. Parce que c'est pas la mort que j'ai peur. On va tous laisser ce bas monde. On va quitter dans ce bas monde. Mwanamshe wangu, calme-toi, tranquillise-toi, je suis là pour toi. Tsilenge mi adi ukaya, je suis votre frère du cœur par Allah. Y a pas le moment, mwanamshe mkomori, yadjoka harumwa taabu na mashaka, ike karidja rarongoa, hau rahamba rahundra solution, bahi ndo hambia ukaya, nyi famille yahe cousin woyi, na nyi famille yahe cousine woyi, na mdo djuwa ukaya ye mwana hanyu, ye mwanadamu wa pewu, muhundre solution le plus vite possible, yarentsi ho acharné mwanamshe yadja hunu même pas un an, yasutimu, ya héberge wa malani hundrwa djina na iho tsi diho, yaka usuhote yabaki, mwadja mwamhimila ha shari, heze avancement, zahe e mwana hanyu cousin, yandjiya hane ukaya kadjaka uhandza yamrenge, hau yalale de naye, finalement djamba ukaya ngudjo mpule polisi, hau ngudjo muwa, eka kadjamnika e 1100 euros. Insha Allah ngedjo ubuha 1100 euros yanikiwa, sha mdjuhandza nyi famille, mréveille mdo djuwa ukaya, nganyina wanadamu wa pewu, nganyina wana wa pewu, ngamna mdo amini mdzadze, do amini ke mwana haho nge bizarre. Do amini ke mwana haho nge bizarre. Hauka nyi kamkubali ze bizarre wana hanyu la plupart ya hanyu. Watukufu, ngarendao harumwa e deuxième sujet. Udja uwahiri yambi haukaya e live nge signalé haku rangu ni TikTok. Rangu TikTok, hwenda Facebook, nge signalé haku. Bon, là, je vais aller plus vite. Et deuxième sujet, hauka inu, ngiyo très important encore. Hauka numwambiani haukaya, yeka ye haki yahe mwanamshe Mmaore, yidja ngaridjo uyamba. Yeka ye haki yahe mbaba Mmaore, yidja ngaridjo uyamba. Yeka ye haki yahe Mngazidja, yidja ngaridjo hamba. Ye haki yahe Mndzuwani ngaridjo hamba. Ye haki yahe Mmwali ngaridjo hamba. Karisina wakati djuka upenche, c'est pas moi Thuram. Ndjahe ya ukaya mi Mngazidja, yapvo ngamsoutenir que le Wangazidja, nibazize ze kabila zindrwadjina. Jamais de la vie. We mbaba Mmaore yalula mwanamshe hatru, iho Maore, ika mbaba we apvasa rizamba ugena dans le 65 ans. Sha ngaridjo ko wanashe hatru wako ukana 20 ans, 19 ans, 18 ans, 21 ans. Kwadja paro choisir mdrume wa matamani ka ngwao Mayotte ngwandzo maesha, yeka ngena 20 ans wo urenga baike ulo na 70. L'importance de sitara ne maesha. Ye mdrume nakane 80 ans ngo wekanda djungu balo mkongodjo. Yo tsaha mwanamshe Mngazidja, hau Mndzuwani baike ngena 21 ans yo henda. Yo ndo ukweli. Haukaya rihantsi ukaya ngaridjo ratsahe maesha. Yapvo le respect ngiyo très important. Ye sitara ngiyo muhimu. Ye mbaba we hafanya heni za ufanya, halola mwanamshe hatru, iho Mayotte, Facebook nge, halola mwanamshe hatru iho Mayotte, ika mwanamshe hatru woye mdrume hahe, ngena 65 ans. E mwanamshe hatru woye ngena wana watsanu, ngena 28 ans. Ngena 28 ans. Baada hadja hamlola, wazayo wana, e mwanamshe hahundru séjour, hahundru séjour ya 1 an. Hatsola mwa récépissé na 1 an, na 1 an, na 1 an. Yidja ola mwanamshe hadjihundru hambia ola mdrume hahe ukaya naridjuhe, rende rabaki Farantsa. Neritrawe omsadjadja ulo Mayotte. Ola mdrume, baanda ngwandzo ola mdrumshe hahe, mdzadze ho wana hahe, hadiwaza ukaya si Wangazidja, si hwandza manga. Na se karidja Farantsa, owindji wahatru si ushanje ze esprit, rirende ha esprit diabolique ya utabishe wandru waume hau wandru washe. Djeli kasi ushukuri wanashe hatru wendji wa Ngazidja, warendwa ndjema ni wanaume wa Maore, ni wababa Maore, chapeau, wo wa respect. Wanaume wendji wa Ngazidja, warendwa ndjema ni wanawashe wa Maore, wo wa kartasi, hosoma wanawashe wa Maore, wa profite ze sentiments zahao, ne ze faiblesses zahao, wahundru ze kartasi wende zahao. Ye mbaba woyi hadungana nde ne mdrumshe wahe, raile mdrumshe, hamwambia ukaya chéri, na rishanje mbapvi, rende ranshi Farantsa. Hauka ngodjuwa ukaya, owendji, wo ubaki unu ndo wabaki manga. Ola mbaba, hadiwaza ukaya, ye aji yahahe, ngedjo mkinishiha, ye mdrumshe wahahe woyi, na wengedjweni yadja mfute lape, yeka sa wasuli hunu Farantsa. Wadja habaki nde ne mdrumshe wahe, no wana, wafanya 3 ans. Pvwaka mwanamme, ikao hadoka nde ne mwanamshe woyi Mayotte, ye mbaba kadjaka uzidjuwa. Idje mwanamme ola, baada mwanamshe wasuli hunu Farantsa, na ola nde hawara hahe, sha ha passe par comme si il est son frère, hamwambia si ha Komori, ndapvo nilo Farantsa, ngamdjo fanya tout pour tout, ndami mdrume wahangu, nihurenge udja hunu. Ola mwanamme hasi zahe Komori, hosi hahula Komori, Ngazidja, hende ha préparer wa msafara, ne mdrumshe ne mbaba, soi-disant woyi mwanamme wahangu, woyi nde mwanamme wahangu, radjo handza namrenge udja hunu. Ola mbaba ha gaspiller ola mna riali wahe wahe retraité. Ne mna riali waho wana, wafanya tout pour tout hata warenge ola mwanamme wahe mwanamshe udja hunu, na hari mwanamme wahahe, ho wasuli hunu, baada mwanamshe ha changer la séjour, hambia ola mbaba ukaya désolé, ngawe mdru mduhazi, enda zaho, ntsuhutsaha. Hama badje, ntsuhutsaha, si wafanya. Nyi mdiwaza katsozi la mdrume, wamrenda nayi, yahutole niya yahaho, yahwandza, yahwandziza, wallahi lo uka hitima. Lo uka hitima. Lo wana. Mbaba ho wana haho woyi ikao hahutole niya, ngena zi arudhi zahahe, ngena majumba yahahe, hadjoka hadjuwa habaki Mayotte, sha hahudungu ba we nde mdzadze ho wana, na pvala hubala fikira. Fikira fantôme. Juste d'arriver en France, de ramener ton mec. Ya Latwif. Ye mdrume waho hafanya hani za ufanya ubinadamu. Hadja harenge mwanamme wahaho, baada hamba mwanamme wahaho. Ho wasuli hunu wa changer séjour. Hambie mdrume ukaya roha wende zaho. Ba ntsuhutsaha. Ngawe mdru mduhazi. Hata we mdrume wahahe. Mbaba ho wana hahe. Maore. Yamrenda ndjema. Yamwandza. Yamwandziza. Ikawe mbaba weyizo yaneleza hahisa fami. Hahisa fami. Yapvo mwanamshe woyi hali hitima. Wende yadjoka harifi ze arudhi ne majumba. E wakati hale hale iyo Mnyezi Mungu yadjo utamani ye mze woyi. Sha hadja hamdungu habaki nola mwanamme wahahe. Ye mbaba yatowe ze mali zahahe yarenge bwa shababi we yadje hunu. Finalement ye ula mdzadze yabaki nde ne shababi ula mwanamme wahahe na ula nde hawara hahe yadoka nde na Mayotte. Yapvo ngaridjo ukaya wana wendji, désolé iho ndjia. Désolé. Sha pvo ngoneso ukaya owana owendji wazalwa yapvo, yapvo tsi wahe mdrume wahaho. Désolé, je m'excuse. Je vais pas mettre le mze ye mbaba en doute ya do tabia. Samahani. Wo wana he mdrume wahaho. Hauka rale nde yahulola. Aleka humfanya dja, tsifanya dja. C'est lui le papa. Il a accepté. Je vais pas rentrer dedans. Je suis tellement désolé. Hayizo nahamba parce que ça va vraiment, ça va déranger le cœur de ce papa. Sha namwangalie mbaba hama ndo yarantsi omuluku wahahe, yarantsi majumba yahahe, yarantsi ezunga zahahe, yadja yadunga mdrumshe, udja hunu. Bari mbaba ngena 65 ans, mdrumshe ngena 28 ans. Wanashe wahangu Mayotte, nyinyi mlo na ze 28 ans, ne ze 18 ans, ne ze 19 ans. Nyi urenga wababa wa 80 ans wamlolani, hauka ngamwandzo maesha hanyu yarengeleye. Sha na pvwalo kamba lukwamba mba mastehi, s'il vous plaît. Na pvwalo kamba mastehi, wade ukana baraka. Na pvwalo kamba ubinadamu, ndo djuwa ka we nde yahwandza, yahwandziza. We nde yahwandziza, yahutukuza bo mwanamshe wewe. Hudja humsubiya yalawe Mayotte yadje hunu djo mtibeza msana Firauna. Djo usenge mbaba weyi yaremwa ni crise. Djo usenge mbaba weyi yafe. Na we mbaba ikao apvasa katsina fami. Izo ntsana, ntsana, tsa ika ngandzo fami. We ndo wadjo ka hurithi ze arudhi. Wana haho warithi. Sha tsa wo ngodjo mwambe kutsumtsaha. Finalement, ye mndru ikao ndo ulo yapvo ndo la mbaba yatwaze mali zahahe yamrenga. Iho udja hunu yalwe de, ulo dawe naye yapvo, wo nde mdrume ulo dawe naye. Namkira venyu wanashe wangu, quand on dit la vérité, qu'on dit la vérité. On n'est pas là pour, de l'autre côté, de dire que ici, je peux pas parler parce que je suis un grand Comorien. Je suis un grand Comorien et je suis Comorien et je suis fier et je l'être. Très content, être fier Comorien, mais tout le mal que vous faites à les autres, on ne peut pas vous laisser. Kana mna tsimbani nafasi. Parce que ye haki yahe Maore tsi uzamba. Ye haki yahe Mngazidja tsi uzamba. Ye haki yahe Mmwali tsi uzamba. Yo roho mbi dja wanawashe wendji mwazifanya, mko uzifanya. Nyi uka hunu, nyi udja hunu mdja mratsu wandru wa mahanyu wa Maore wa mrendani wanadamu. Mwabandone mwende zanyu. Dja wanaume wendji wa Maore, warende wanashe hatru nayi, watsimbiao mbi. Ze kote zontsi pia ze mbi ngazidjiri. Dja wanaume wendji walola wanashe wa Maore, wawatsimbia mbi, wawarendea, wafanya massacre. Wanaume wa Ngazidja wahundra ze kartasi zahao. Wenda za wanatiza na wana. Wadunga amba ukaya mwana mdjeni tsi mwana. Mwana mdjeni mwana. Mwana mdjeni mwana ukede damu yahaho bo mdji. C'est pour ça que tu l'as mwanamshe woyi. Est-ce que tu penses ngufikiri ye avenir yahaho? Ye ngodjuo ze taabu ye mbaba we yazihundrao, ye djuka uhundra maudu. Ngodjuo ce qui va ani t'arriver demain. Ye mdrume waho yo amba alhamdulillah. Hauka il a déjà dit, il a déjà dit alhamdulillah. Baada humwambia ya roho ndani. Ya roho ndani. Yamba humtoa ndani ye mdrume wahaho. Yarengwa ni wandru wado mlaza. Mbaba ho wana haho. Yake yapvo yado souffrir. Pvaho hugarde le kariboshi la shababi lilo yapvo. Hey, arrête, tu me vois que je suis en direct et tu m'appelles. C'est pas bien. Tu rentres là, tu vois que je suis en direct et tu m'appelles. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wanadamu wanu wado uze ndjema wado shukuriya, wado himidiya. Wado djoka, wende nrenda mwanadamu, wende mbaba wana hangu, wende niko wana, wende tsuka na ura maesha, wende mbele udja Farantsa. Il y a des appels de fantômes qui viennent chaque fois. C'est pas petit a. C'est pas petit a. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, Mnyezi Mungu nanike mwiso mwema. Nyi wanashe hatru mdo shukuriya ndjema, mdo himidiya ndjema, mdo djoka wende mdrume hangu, wende anirenda mwanadamu, weye hanirenge harumwa taabu na mashaka, wakati nawaswili Mayotte, hanihantsi, hanilisi, haninusu, hanihantsi harumwa nyumba, haninika wana, tsihundru kartasi, hanibala udja hunu manga, nanihimidiye nishukuriye. S'il vous plaît. Rilentsi upeu. Na rilentsi upeu ukaya we mdrume nge mdru hazi. Ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Wendji wahanyu mlo Farantsa, nyi mlo Mayotte, nyi kamdo tsunguwa wandru waume. Ngena be mwanamshe Mngazidja. Ika ngende Mayotte nde tsahe maesha. Yo wanga à n'importe âge, uka ngadjo kaya mahaba kadjahiya na âge. Amour n'a pas d'âge. Sha owendji wahatru, owendji wahatru, waho wanashe hatru mlo Mayotte, nyi urenga wandru ikao, ika mkana maesha kamdjadjuwa warenga uka ngamwandzo maesha. Sha baada msa mwarenge mwabuliye mapvadja, mwabuliye ziungo, waziwono, wende Burundi, na mwarespecte. Sha lo mdru kudjuwa rende mbaba ho wana he nayi. Yamsubise catastrophe. Yatowe ze mali zahahe. Yahubali udja hunu daono wana. Udje uchange ye séjour. Ukane séjour ya kiubinadamu. Hutsaha pvasa ngohundro aide ngosaidiwa la CAF. Udja humwambia yahusaidie urenge mwana mma haho. Na ula tsi nde mwana mma haho. Ula nde hawara haho. Yadje hunu djo wambie mbaba yende zahe. Yapvo ukandze mbaba yadjisuicide. Ukandze mbaba yadjiuwe. Ukandze mbaba yadjangamize. Izo pia wendji watso usabotera yapvo ngotso roho mbi, ngodjo tsonga wa Maore warideye. Oui, mdzadze wa 70 ans narideye. Hauka ngamdjo kole hanywa he, ila hanywa ya 1000 mètres, 1000 mètres, 100 mètres et 200 000 mètres, ye hanywa ya mdzadze wa 70. Yapvo ngudjo hundra ndrongo ya rideye baanda we mbaba Maore yarendwa nayi. Na si karitsu cautionner ze mbi we yarendwa. Karitsi kontra izo mbaba we yarendwa. Ngapvo Mngazidja mwinyi, ngapvo Maore mwinyi, ngapvo Mndzuwani mwinyi, ngapvo Maore mwinyi, ngapvo Mmwali mwinyi, ngapvo Maore mwinyi. She mbaba we ye mwema dja wa Maore wendji walo wema, warirenda ndjema, ra wanawashe, warirenda ndjema, ra warenda nayi, ra wasibambi, ra warasi na wana. Wanaume wanga wa Ngazidja, warendwa ndjema na wanawashe wa Maore, wazadona wahundru za kartasi, wa warasi wende zao. Wa warasi wende zao. Wa wabandone wende zao. Tsifanya sujet ngaza wanawashe wa Maore, watsimbwa ndini wanaume wa Ngazidja. Walona ze fikira fantôme comme quoi mna lolo mdjini no mdjini. Na hi yapvo, zadjiri mbaba woyi, ngarambiyo mwanamshe woyi ukaya, wewe mwanamshe mdjinga ukaya, hudjo hundra zindji, hosoma baba huwana haho, nana ndeze arudhi, neza nyumba neni zo Mayotte, hudjo zihundra. Sha hudja hurendeha, s'il vous plaît, na mtapote, parce que je vois qu'il y a beaucoup de signal. E makababa ne mabibi ngwadjo couper live, sûr et certain. Eka kamtsu tapote ngamdjo kaya ngwadjo couper. Izo ngamzidjuwao. Sha raili wundji wahanyu, nganyi ne mabwabwa mafu, kamtsu, kamwono ndziro ho tapote, vous restez là avec le bras croisé comme ça, comme des poupées. Ndo nishira sha ngamwono ndziro pour protéger le live. Ba ngamhambia bo mwanamshe hatru, nana bo mwanamme wewe, we mwanamme wa pewu, we tsi mwanadamu, we tsi mwanadamu. Ngadjo na ndziro hamba we kafiri, ukambuka ndo hamba mwanadamu Isilamu kaye kafiri. Sha ho hudja urenge mali, upveshuwa mali, za mrikao mdrumshe, ulo na mdrumme. Udje kutswambia mwanamshe ukaya hewe, huni déplacer tsidja hunu Farantsa, sha ntsina humanisa ndo ne mdrumme haho, hauka mdrumme haho hanisa ubinadamu. Sha ndizo mtowe mbaba Maore woyi, hukantsi yapvo ndaone mwanamshe woyi, mdronesa ukaya wo nde ulo shababi sha mbaba yendeza. Subhanallah, ngamdjo upasa des regrets et des regrets. Mnyezi Mngu ngudjo mlipvani heze niya mbi mlo nazo. Mnyezi Mngu ngudjo mlipvani heze roho mbi mlo nazo. S'il vous plaît. Namdo shukuriya ndjema ndo hukana baraka. Vous avez quoi dans votre tête, ya Rabbi? Mwanamshe hama ndawe mbaba huwana haho mrentsi yapvo, umgate, umwandze. Umeme. Umrende heureux. Sha utsidjo mtru wa shimadhara warige mdru mdru harize mtru ondani. Na we mdru ikawe famiyi yahahe katsina famiyi. Iyo fili na fili. Udje kweli mwabandone. Hudi wazaze ndjema ya hudura kedja ya hubala hudja hunu Farantsa makama yetru. Hudi waza kayedi ya huzayo wana de nawe. Hudi waza kayedi ya songa wa changer séjour. Hudi waza kange yapvo jusqu'à maintenant. Hafanya beaucoup de choses ohanyu. Hahuwashia hufanya zango zontsi pia. Halafu ngo kutsina tamba pitié. Sha kweli urenge hawara haho. Udo mahada we mwanamma haho. E mdrumme haho yatoze mali zahahe. Yamrenge hula, yamdéplacer waswili hunu. Na pvala hu, uladi hawara hunu wakombala udje hunu. Yadje assassiner mdrumme. Yadje assassiner mdrumme. Mrimenye sontsi pia bo wanashe hatru. Re wanaume, menye wanaume wema. Nyi wanawashe, menye wanawashe wema. Bo fikiri ukaya le kalibo shilo, soi-disant ton frère. Yadja yalo hawara haho, uwo ngudjo hukaletiza. Tu penses qu'il est bête? Tu penses qu'il est fou? Hata isho ikao yakahandza. Hahundru isho ikao yakahandza. S'il vous plaît, tapotation. Ndo pvwakoda, tapotement. Na mtapota ndo ukana baraka. Watukufu. Ntswenda tavule. J'ai besoin de beaucoup des appels. À les gens qui sont là. Wapare waonese. Warongoze mdzadze woyi. Warongoze ye mwanamshe woyi. Ulo na 28 ans. Wakubali mdrumme. Wakati wakana 24 ans. Wakana 23 ans. Wakana 21 ans. Mdrumme wazihana we yahulola Mayotte. Yadja yahwandza, yahwandziza. Wahundra kartasi rangu Mayotte. Wahundra wana rangu Mayotte. We maesha yaho yakahwenda. Wadja wambie mdrumshe, mdrumme haho mdje hunu. Wambie mdrumme haho mdje hunu Ulaya. Mdje hunu Farantsa, wahadja wakahudja umreme bali. Yarengeze mali zahe, yarenge hawara haho. Na pvala ngwambo ulade mwanamma haho. Yadje hunu mwambie enda zaho ba nga mdru hazi wa upe ubu wa Komoro. Na mkera dhiri mwambiani kaga mtukuwa umtukiwa. Iyo roho mbi. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Eka harumwa 2 minutes kapvatsi ya para, ngaridjo couper ye live ya Facebook, ribaki TikTok, ruone zira ayi, hauka ye mdzadze woyi, ye mwanamshe woyi, ulo ne 28 ans, ulo harumwa ze ntsi za kidjeni ho, woyi mwanamshe kauyo uka TikTok yo uridunga, udunga pia. Assalamu alaikum. Alaikum salam, ça va ? Oui, ça va et toi ? Ça va. Wodjundro rangu da umkana baraka. Nisi. Nisi, ngaruhishiliya. Oh, en fait, je suivais l'émission. Mais tu as mis choqué de yahe mwanamshe uwo yalolwa ne Maore. Parce que djeli yaka unamba kasumtsaha rangu début haunamba wo mtru mbole. Ne hadjoka harongoa amba ntsu handza, be leo atsizona amba pvapvo madjana maesha, parce que madja hungu papier hawaswili Farantsa, ndo dja mrenge yamlatse poubelle. Apvanu mtru djo lolwa na mtru mbole ne mtru yenshi fête. Ilo, parce que wami nuhambe wami ri, tsina dans le 31 ne tsina mtru mbole ne, alhamdulillah, ngari yesho fête, tamaza, rina wana, tamana hundru bac, ne, sa Farantsa, ama urebe toujours tsina mme wangu. Tsina na mme wangu toujours. Je ne sais pas pourquoi leo ambingi mme wahe hadja Farantsa, hadja mfanya shitru iyo. Franchement, ngini tofunika heli nda gome, ini choqué, inifanya, je ne sais pas comment. Oui, ça fait mal. Ouais, ouais, ça te blesse. Eh, pvanu mtru djo lolwa na mtru mbole, ne mtru djo yenshi. Alhamdulillah, wami, ça fait 19 ans. Alola tsikana 19 ans. Et là, risienshi fête, ne we mtru mbole, parce que we shindwa nzabe, wo mme wangu, ne risienshi. Leo, maesha yende na wandru ta, tusumia Mwezi Mungu rilele wana na walo watiti ta rihundre manufaa, rile retraite zatru ensemble. Be, djeli yako nivulikia, atsohima, ende amzungu babaye wa wanahe, amtsahe msamaha, parce que tsi ndeli mwanadamu ya lazimu ake, asona amba apara jeune, mkini ngamza heze septième ciel, ne mtru kado fikiri iyo, be mtru fikiri de maesha, na fikiri de maesha yaho wana wawo, be yatsenge de plaisir, ya kidzambeli yo de conseil djo ese nimbeyo neka ngunivulishia amba pvanu mtru djo kana mtru mbole ne mtru djo yenshi, parce que wami ngami harumwa eka yahahe, comme waye, pareil que moi, ne ngami yenshi fête, alhamdulillahi rabbil alamina, ngami yenshi ne mdrume hangu kapvatsi taabu, comme wandru walo nambia amba wa mtru mtiti na urenge mtru mbole, be, we ndo Mwezi Mungu yadjaaliya mtru, basi, na ese nde atsahe mdrume hahe samaha be, edjo humkute sheri mbele oho, le radjo djimaiza sera trop tard. Yo nde yangu eka trongo ya shitru tsi uyo tsamani be, ndjadze yo heya harumwa live ne lagua comme ça, be ça m'a choqué, mana wami husuive, na conseil zaho zori edena nyingi, wasukana mafikira ya teu be, merci, et continue comme ça, Mwezi Mungu atso ukamanisa ne mandwi, ka Mungu avendze be, à grâce à toi, risurenga conseil nyingi, risu rangu ya maesha tandrola, alhamdulillahi rabbil alamina, merci. Mashallah, shukran za juhudi longue à toi, ma sœur. Yaka upara pvanu na pare, parce que ntsina udjo umpara, ngodjo udjo upara, para parce que je, ngapvo mndru aka urongoa pvo ndjadjo udjo urenga. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, arinike mwiso mwema, yaridjaaliye heri na baraka, wanasho hangu, heni yarendwa ndjema nahimidiye, heni yarendwa ndjema nashukuriye, ritsiki wanadamu wa pewu, wa roho za nkusu, ba wotsi ubinadamu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mama chérie. Nakena baraka mwanangu, tuza mumpa mili mwanza ura na jifani za matoka nya juko na baraka. Marahaba, ça va, maman ? Ça va, ça va. Oui, ça va, alhamdulillah. Usikena haja ndagala mwamba nungo sinya des émissions. Wala ndo, Tapoter, s'il vous plaît. Donc, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allô, ngami en direct. Endelea, mama. Neke nyi wandru nganyi wanono, mkazane, msaidie chirao, parce que ino tsi faida yahahe, ino yahe waishi, ino faida ya Ulifanyiwa tsi wadzadze, ulifanyiwa wana, wana umahati, wandru waume, pia, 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 pia. Ngamdjo détecter ye maparents wahe mwanamshe. Na tafadhwali rikena malezi hosoni mwa wana. Tapote, s'il vous plaît. Parce que ngatsina malezi mayi bo chiramo hosoni mwa wana. Alaikum salam. Kawu ngari, basi ngari, narike à l'écoute de nos enfants. Na ndo shiliyo wana. Parce que je trouve que le cœur, oui, le cœur. E mwana djo muha mwendje yarelwa nayi. Yatsodjo subuti ya zamba dabu yadjo djamba mdzadze na mbaba tukanda sababu na ndrabo. Lenge malezi ya unga zao jusqu'à maintenant. Ngamdjuwa mwana arendwa nayi. Tsena makali. Ngamdjuwa mwana mdzadze na mbaba wangu ya kwa tsena fulani. Wamba wena ndrabo mna siki ngamdjuwa mwana wangu shiye. Psychologiquement ngedje. Ngamdjuwa we eni yadjo kanyone na osemo mbaba na mdzadze. Non, c'est pas bien. Arrêtons. Stop. Bo wana wangu riwazaya, kwadjamba riwazaya, riwazaya bora kahanza. Ya bora wazaya, na riwanike malezi, riwaishiliye, riishiliye zifutiza, parce que kanga riwamba mtuzi, wadjo wana kiuzi, riwaishiliye rangu watiti, riweleke wakadamiza, riwawaze haki zao. Be mwanamme wafanya nayi. Mwanamme afanya nayi zangu za mtrume, ufanya nayi mwanamme c'est malheureux. Et c'est malheureux. Tapote, s'il vous plaît, partagez. Ono, wadja wa matso, utuzo kana puissance, waka undendo, kwa bakana nga murengo, sha nga murengo, djeni kulole, sha nga murengo, sha nga kulala na mi nawe, adjuka ndo kana mtendenge. Bouge, parce que wina wila to mahala kaya, sha umbisha passeport, ya kashi yaje. Ngiya kana mbiya mimi tsidjo mnika, ngiya shika mbiya tsidjo mnika yo. Rendre service à un humain, ya bongo mtu mwa Mwenyezi Mungu. Rendre uchafu, be uhisa. Mwana melani hahu, ulo na mdrumshe, kamili ne mdrumshe. Sabu ngamwishiya ni mdo TikTok wangu. Parce que ikabila hatu nyonga, emisha ni hatu ya Komori, ni kwanda hu. Akabo tiramu, zitwabiya zinu wa Komori. Ntsuzihiya, ne zikabila zilwadjina ngazidungao ze Facebook, sha mbo ishi una ndrongo zilwadjina, baishe zo mbi, she zitwabiya zifanya udinu, hasi rabo kana si maisilamu à 100%. Hali kuzi wa Mungu, baishe hata na mikoko wa uzi, ule mwana mamu. Yo, yo, ya sanu la, la, c'est vrai. Sha wo mndru mrana. Zitwabiya zilo, zilo, ya, mwana mme tafadhwali. Tafadhwali uresi urisa. Tafadhwali uresi wa mteli kuzini waho. Vahenyi vapara hanyu, yahaona mbuwe matso. Sijisuke mwana uwo yadjira ngamani, parce que mwana yahwambiya, mwana wangu leo kala leo kila chama kanga mwana mia nikomea ngo abdul fanya djau. Sababu ya sababu na djau, amba bangu nikomea nifanya. Ya sababu mnafiki. Ojo psychologiquement ngo shiji boy ochira. Ojo eni ya juka ukani osoni mwani. Bien sûr. Ma mère n'a pas voulu m'écouter. Ma mère, j'avais un problème, ma mère n'a pas voulu m'écouter. Est-ce que je suis bien sa fille ? Na reste ndo kana baraka parce que ni kazi si uzizi jana zamba. Bueno, ngamdjiro upande wahe mwana, mbaba Maore wu, na mkerazi, mwamba kana baraka kuchura. Beko Maore ngwambiya wo, ngwa una haki. Hauka ye ma jeunes wa Komori walo Maore, afikiri wanawashe ndo wendji. Mwanamshe ulo Maore, ye mdrume yadjo da mtsahe Komori, ulo na maana yadjo da mtsahe Komori ndani yahe, hadjo ba mtsuza, hapa siko, ye ze fikira zao zontsi piya ngwandzo wadje manga. Wanawashe walo iho wendji, wendji wa, wendji wao, ndo yapvo ngapvo exception, wao ngwaishi na baba, wa hazi pourquoi ? Parce que watoto ngwadjo warenga, watoto Maore ngwadjo warenga, sha kwaona wanika makartasi. Kawanika situation. Waprofite warenge wa baba, ba mdru baba, mdru hadja una mwana wa 19 ans na 20 ans, yapvo hadjiwaniye, ngudjo djiwaniya, ishene naye ngono, hamrenge hadomine ula mbaba afikira, hau ndrongo yamfanya ozo ngono, hamkubali. Eka mdru alolwa ni mdrume. Yewe roho yaho kubali ukana mdrume we, kubali uke naye, hata eka katsu urenda naye. Katsu uwa, katsu utrompe sazila, katsu ufanya tola, stahamili ukentsi na mwenye mdrume haho. Ba izo tsi ndjema. Mwanamshe uhafanya nayi zila za twabiya wa Maore, warikaushiya watsuhandza wandru walo Maore. Hata walo hunu walo na papier rangu wazalwa, hau wadja wanyilwa, mwazo kwamba wala Maore, wala Maore uja hunu, warenge nawo. Ono, na pvanu ngamdjorongozo wanu zangu wa Maore walo kala baraka. Pvanu za mhundrani, za mhundrani, zinu zihundru wa Komori piya. Haukana Mkomori yalola Mwikoni, yalole mwanamshe Mumbadjini, ngusamba ukana yazane naye, mangu ngusamba saba, namna lole kudaula mdjeni. Ani, Komori wasi, si wadjeni. Ani, Ngazidja wasi, ye Moroni, ye mdjeni, ye mulo Moroni ngwambo ye ulo Hambu ye mdjeni, ye ulo Fumbuni hambe ulo que cette femme-là, cette jeune femme qui a 28 ans, yalona wana. Yende yarenga mwana mme udja pvanu. Kana kamudjuka udja mkena sida dondele wana. Mais c'est pas possible. Ukana ukanaye. Ike mwana mshe ngwishiyo, ngamlavyo ni amini kana ukanaye. Eti Mnyezi Mngu mi tsidoni kwa ndo ze riziki, sha ukana ukanaye wa profiter yadje. Sha wakati yadjo udja yapvo, hahundru, basi kanya mna situation. Shikaru wangu, zi yapvo hahundru mwana mshe ngwishiyo, udjo mdunga yensahe. Na pvanu nungu wa djihada yo, pvanu ka pvanu kwenshi walona séjour za 10 ans. C'est ça, si c'est un nouveau, pia change, bo tiramu. Ngapvo wandru walo na séjour za 10 ans pvanu hata wadjihundra pvanu. Wadjipote washanje hata pvasa nunga mnaze mwa kama. Wadjipote kabisa plus de 8 mois, hata pvasa nunga wadjalo nuzelewa. La loi a changé. Parce que mwanamshe ungu nukana apvo tsika umrenga tsika umbela ise mbaba woyi. Mbaba hisa weyi. Utsina mbamu. Ulo mndru ngwe dja tsuka ndadje manga. Yazalwa Maore, yalo Farantsa. Yalo ne riali ya yalo nyawo, yatsuna nga problème. Yaka udja hunu sibabu ndawe haufanya plaisir bo mwanamshe. Ya udunge udje hunu na djukamba kine nwa mzahe. Ka umbali ya udje hunu, udje umabandonne hunu, ya fiye hunu. Na udje nwa mzahe ko hau tranquille, wotsi dia ka Komori ya ka upandza ya. Wotsi dia ka Komori ya suka muna ba mwenye uniha. Sha umbe kana je mwenye zahe, usuka umbe nga udje hunu. Kamata duni, dani. Kamata duni, dani. Wallahi. Merci beaucoup pour les tapotages. Yo udjo renda mimi kutoliwa, hali wandru wadoni kumoliwa. Ngamdjo wona wandru wa, ngamdjo wona wandru wazadja londjani wandru wa mama kawakibu. Ngodjo wona wandru wazadja londjani mama kawakibu. Wana watole wandru wa mahauna yaka, warende hama kawakibu. Ngodjo wona wandru wa mama londjani wapiko na mwana kwa cancer. Wala watsukana wandru washe, wandru washe, wandza, wandru, wandru zao, wandru wanao, wandru zao, pia, wandru ya kufuata, warende hama kawakibu. Mwenyezi Mungu usoni wa dunia. Enye, ye dunia ihisa. Ye dunia ihisa. Mbukare, mbura na tirapi ya nda ndjema, ya djoliwa ndjema. Muna tirapi ya daho lekoli, eka utwalia, woto unda noti ndjema. Eka kudja twalia, woto unda noti mbi. Karina Mwenyezi Mungu, ba ye dunia ihisa. Mwanamshe kuredjei ndingoni, kamba gawo mdjo kiroda sasa maha. Bon, monsieur le conseiller. Donc, izo ndeze habari za kazani zake, ngamdjo samika, ngamba kamna irongo wana yangu, baba no wakati neno ngonga, zishuki umbu wakuu, na uhombeli ya umuri wingi, iti muna upara, bochiramu, ngamuparo, mshanga mahuri, muhoma mshanga mahuri, yone iti muna ukaza, ngedo ukarari kamgwa benze, na upazo ni maadui, bango juu ya naheri kamgwa benze, inshallah. Amina, inshallah. Asante, marhaba, asante, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, eka mama. Mama chérie hapara, yapvo mi tsandza nange appel tsena, yapvo zi appel tsaziziya. Ngaridjo uziya live sur Facebook, unambe mwanamshe hatru kaya. Riya Mnyezi Mungu ukubali ze ndjema warendwa ni mbaba ho wana haho, Maore ikao, hahwandza hwandziza. Yarenga ze mali zahahe, yahurenge mwana mma haho, na ula tsi nde mwana mma haho la hawara. Riya Mnyezi Mungu hudja hamba yarohe nde zahe, huduwaza ukaya yedi yahuprotéger rangu Mayotte, yahwandza yahwandziza yahufanye maesha haho, wadjihundra ulo mwanamshe, ulo mdrumshe, ulo mdzadze wana, hauka wana haho pia huwazado naye. Riya Mnyezi Mungu tsidje humtowa bahari, hurenge hawara haho, ye mdrumme haho hatowa ze mali zahahe, harenge mwana mma haho soi-disant frère, alors que wo nde hawara haho wado kado na Mayotte. Riya Mnyezi Mungu hukaya, Mnyezi Mungu katsudo homolipva. Izo ndizo mama yamba pvanu. Mnyezi Mungu katsudo homolipva. Riya Mnyezi Mungu. Watukufu, Mnyezi Mungu nadjaanlie mbaba woyi, yamnike umri mle, yadjaanlie mwanamshe woyi, yarenyenyekeye, eyankili mredjeyi, hauka wede mbaba ho wana yamwandza mwandziza, ikao hahundru zindji somo mdrumahe, hadja hamsibieza msana Firauna, Mnyezi Mungu narisamihi, yarinike mwiso mwema, yarinike imani indji, heni mdru ikao ulo na mdrumme, yatso respecter mdrumme, ya respecter mdrumme hahe, ye ulo na umani ndene mdrumme hahe. Wandzane le plus vite possible, nana yo utabishe mdrumshe, yarenso utabishe mdrumshe hahe, yaelewane ndene mdrumshe hahe le plus vite possible, pour le bien des enfants. Hata mpaka leo yapvo, boum, ngaridjo uvuka, Mnyezi Mungu avukishe mbaba woyi, insha Allah.